Hi, hi. Supak ngolu gídagbong. Hi, appíng aila dupai ngolu simko yumso Dipli nangké program ko kangkap gípam na lenna dung. Ngolu ajon arum appíng, sim Dipli na kapin gana moyen kap moyeji appíng kalang koi. Aro Assam MD Vlog channel so appíng asin aséko séglíkla gala kana takam lopé ayako séglíkdung. Okay. Simko yumsok video dém skip mapé kabola gíbola nolu ai kangkanpé kala. Dipli nangké siloké sonam gan monam ko kala. I am helmet man. Set pa kitu da len pa lagi ya. Tani dekko dung supak sin, ngolu 11ta man bajile ngolu gípído. Supak ba parsai ma ada. Ngolu gípítobo, kaikla nolu appíng, program gai supak ngolu. Appíng skip mapé kala lubi deka, simko program sé.